A jak nie to jest? Tutaj przy nodze. I wyciągamy lewą rękę i patrzymy w stronę lewej ręki. Zostajemy na tym oddechu, patrzymy przed siebie. Połączone dłonie, to teraz spróbujemy na drugą nogę, stajemy prosto. Stajemy na prosto. Ręką złapać prawy palec u nogi, mając rękę. Jeśli nie możemy, to łapiemy się na kostkę, o tak. I próbujemy wyprostować kręgosłup i skierować klatkę piersiową w prawą stronę. Patrzymy w górę, do ręki. Przechodzimy do przodu. Patrzymy przed siebie i teraz staramy się jak najbliżej dookoła. Wyciągamy nogi i prostujemy plecy. Patrzymy do góry, wyciągamy dłonie w górę, wyciągamy się jak najmocniej. Przesuwamy do tyłu i teraz w dół. I teraz jeśli możemy, to zrobimy przed głową w górę. Jak najbardziej wyciągamy kręgosłup. I przed głową.